welcome back di channel yang akan kasih kamu berita terupdate seputar dunia hiburan Korea. Park Seo Jun, salah satu aktor Korea yang sukses membintangi beberapa judul film dan K-drama seperti Itaewon Class, What's Wrong With Secretary Kim, Fight for My Way, Kyung Song Creature dan sebagainya. Nah, namanya jadi obrolan hangat di k Setelah dikabarkan dating dengan seorang aktris Amerika-Cina bernama Lauren Tsai. Biar gak kepo, berikut 5 fakta dating Park Sojun dan Lauren C. Pertama, awal mula kencan. Fans mencurigai Sojun tengah berkencan dengan seorang wanita ketika ada sebuah foto yang memperlihatkan Sojun berjalan dengan perempuan di perkotaan Jepang. Langsung deh, berita ini rame dibahas di berbagai media sosial yang hipopnesia. Berikutnya, sosok diduga Lauren C. Nah, dengan ilmu cocok lagi, fans menduga perempuan yang jalan bareng Sojun di Jepang itu namanya Lauren C. Karena beberapa saat yang lalu, Lauren menggunakan pakaian serba hitam dan tas bahu mirip di foto tersebut. Ilmu netizen emang top banget deh kalau soal ngestalking orang. Fakta berikutnya soal klarifikasi agensi Pak Sojun. Karena berita ini heboh, agensi Sojun Awesome Entertainment langsung klarifikasi berita tersebut dan membenarkan jika Pak Sojun tengah berkencan dengan Lauren Seini Wamnesia. Kekuatan netizen di mana mana emang top banget ya. Fakta selanjutnya tentang sosok Lauren Buat kalian yang gak tahu siapa sih Lauren ini, aku spill dikit ya. Jadi mbak cantik ini seorang seniman, model, dan desainer grafis. Karir cewek kelahiran 1998 ini semakin melejit ketika terlibat dalam proyek Netflix yang berjudul Teras House Aloha State pada 2016. Fakta terakhir tentang kabar kencan Pak Sojun. Pak Sojun memang beberapa kali dikabarkan dating dengan cewek dengan latar belakang yang berbeda. Namun, rumor yang paling rame ketika dia diisukan pacaran sama youtuber asal Korea Selatan bernama Sos. Saking ramenya, Pak Sojun menanggapi rumor tersebut dan mengatakan jika dia merasa banyak tekanan yang muncul dan memilih diam karena kehidupan asmara merupakan hal yang bersifat privasi. Sekarang, Pak Sojun kembali dikabarkan kencan dengan Lauren akan tetapi dia masih memilih tidak memberikan tanggapan apapun. Gimana nih menurut kalian tentang sosok Lauren ini? Cocok nggak sama Sojun opa kita? Tulis komen di bawah ya! Itulah 5 informasi mengenai kabar kencan Pak Jun dan juga Lauren Say. Thank you for watching, see you on the next video, and bye-bye!